Bali memiliki banyak pura yang merupakan situs peninggalan sejarah Bali kuno yang masih terjaga lestari sampai sekarang ini. Sebagai saksi bisu peninggalan masa lampau, tersembunyinya cerita akan perjalanan keyakinan umat beragama dari zaman dahulu sampai saat ini. Salah satunya adalah Pura Kahyangan Jagat Pucak Meru yang terletak di Banjar Kesianan, Desa Pangsan, Kecamatan Pangsan, Kabupaten Badung. Pura Pucak Meru pada awalnya menceritakan perjalanan Sang Hyang Abra Sinuhun yang bergelar I Kebo Iwa melakukan perjalanan di Pulau Bali. Suatu ketika tibalah beliau di sebuah hutan di bawah pohon beringin. Tatkala itu beliau bertemu leluhurnya yang bergelar Bagawan Mangga Puspa. Di tempat tersebut beliau mengeluarkan bisama agar kelak di kemudian hari setiap manusia yang melakukan cangkrama di bawah pohon beringin agar melahirkan anak kembar dan tabiat anak yang dilahirkan adalah menyerupai sifat raksasa. Sang Hyang Abra Sinuhun mendengar sabda dari Tuhan agar melanjutkan yoganya. Dalam yoga muncul lima sumber air dari sebuah goa, maka goa itu kemudian diberi nama Goa Meru. Selanjutnya, di kemudian hari agar dibangun sebuah pura di atas Goa Meru dan diberi nama Pura Pucak Meru. Demikian kutukan beliau. Lebih lanjut dikisahkan dalam Purana pada masa pemerintahan Sri Aji Jayapangus yang didampingi oleh kedua istrinya sebagai Raja Bali, beliau berkeinginan untuk melakukan perjalanan di Pulau Bali. Pada suatu ketika, tibalah rombongan sang raja di sebuah hutan belantara dekat dengan Goa Meru yang banyak ditumbuhi pohon kasa. Terlihat oleh beliau sebuah goa dan di sana lalu beliau melakukan yoga. Seketika terdengar sabda dari Sang Hyang Siwa, dititahkan agar Sri Aji Jayapangus membangun sebuah kahyangan sebagai stana pemujaan Sang Hyang Siwa. Setelah pura selesai dibangun, diupacarai pada sasih kedasa, tepat pada hari purnama pada tahun Isaka 1113 atau 1191 Masehi, diberi nama Pura Pucak Meru yang dibangun di atas Goa Meru. Dilanjutkan dengan menanam panca datu berupa uang kepeng sejumlah 100.000 kepeng, dan Goa Meru ini sebagai tempat pesucian Betara di Pura Pucak Meru. Sri Jayapangus sané ngwasa Bali daweg nika ritatkala ring galah taun kirang langkung 1191 Masehi. Dadosnya Ida rikalanan wénten pabuat jagi mecikang palinggih ring sawewidangan jagat Bali, Ida rauh kantos driki ring genah driki, inggihan punika ring sisi Tukad Ayung, wénten kapangguh Ida dawege riin kocap, niki wana utawi alas kasa akéh pisan. Nah, Ida masandekan irika nepek Ida ring genah Gua Meru inucap sané wénten sampun riinan. Pujawali atau piodalan di Pura Pucak Meru diselenggarakan setiap 210 hari atau kurun waktu 6 bulan kalender Bali, jatuhnya pada Buda Umanis Kulantir. Pengempon Pura Kahyangan Jagat Pucak Meru berasal dari dua banjar adat, yaitu Banjar Adat Kasianan dan Banjar Adat Pangsan Tengah yang berjumlah 73 diri atau 375 kepala keluarga. Hendra, Bali TV.